Oke, na·ching, da·si anga dokanni a·bomo. Uno me·a saksa nikbaro, balrak mangana, na·a ma·siama? O, uko aganasan ang sibakamo. Maina bang attachment arangkora? Hoi, nihanba, mijalo angchi angiming nang·ni gimin aganakaro anga. Anga biko namnikja ine ong·ja. Indioba angni gadangan dongpajemna angara gisikon skatjengede. Nangan ode anga nang·na MSc poraienggipa angni degree-tangkon sing·e on·srangaigini. Uan mandeba nampret, da·o na·a mai dakaba skatang re·bingbing dobingbing dakaba manderang mingsa roskaenga. Baba nang·kode namnikja, angko degree-tangna sing·e on·a me·na. Angade nang·oni chel·na man·jawa. Hello ripengrang, anga na·simangni video shoot ong·e nimitingko anga namen anga disturb ka·aha. Sakantiko rimchaksoa. Na·simang ia film-ko niksona gita man·gen. Ia film ru·utgijan Nabagen. Ia film-ko angan edit ka·enga. Indiba ia film-ko ia angni channel-o upload ka·jawa. Angni adatang Walniat R Marakni YouTube channel upload ka·gen. Anga ia video-ni ka·mao description-ko on·atenga. Na·simang description-ko open ka·enba ua channel-ko subscribe ka·e dakchakna gita man·gen. Dakemna ua film-koba niksogen. Sakantiko mitela. Hello ripengrang, angni bimungan Te·dikchi N Marak, aro na·song ia film-ko nianichi chingna support ka·na gita man·gen.